Iya, ampai tu ko engka tau matuna iya tu ko nengkalingani tauwe bang, na depa nakedo lao massompa ko Puang Allah Ta'ala, nasaba alena lai pancaji sukku tagi-tagi, lai akkibuareng lino maka kanja, seimbang, engka matanna essoe, engka wennie, engka ulengnge, engka wae akkibuarengnge na de namatane-tane yasengnge tau tu narekko de nasuju. Ampai tu engka ko Al-Qur'an makkeda, "Innal insana li rabbihi lakanud." Itu yasengnge lakanud, Pak, ayat. Majeppu iyaro yasengnge tau lino, de nisseng mattarima kasih e puanna. Yasengnge tu lakanud, tabe, madampa-dampangi, engka mana kebetulan yaseng asetta lakanud. Tanai diaseng. Namoto lakanuda asenna ko rajing lao mabbere jama, tania lakanuda asli itu. Ya. Tau de nissengngi mattarima kasih ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'al haqqa wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Amma ba'd, qala Allah Subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunta, ittabi' sayyi'atihil hasanat tamhauha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Bapak-bapak, teman-teman lebih kingkai hadire, selessureng sellekki, tokoh-tokoh masyarakat yang hadir pada kesempatan yang nikmat ini, pegawai syarah dan juga panitia pembangunan masjid, ibu-ibu, alhamdulillah, ipalesusi tanra asyukkurukeng tenrigangkata lao ri pusseddie Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pole ri siaga eganna nikmat, pole ri siaga eganna assennang-sennangeng napinrengiki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus pada idi engkai hadere ri lalenna onrong malebbi'e, iyanaritu pokok nomor seddi nalengngi Puang Allah Ta'ala adisi-disingeng. Alhamdulillah, yappujiangngi lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro disingnge biasai nappai napineddingi tauwe narekko takkappui lasae. Malasapi nappa makkeda makanja pale ko to madising. Wettunna madising, ae de napadulikang. Yang kedua, wettutta. Iyaro wettutta wettu berharga. Disitta sideppe iyaro wettutta hadereki lao ri pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna anu patujue. Iya tungke taliyillau makkeda, "Ihdinas siratal mustaqim." Iyana yaseng laleng malempu'e. Okki aya'e makkeda, "Ani'buduni hadza siratam mustaqima." Assompaki lao ri Puang Allah Ta'ala, okkonitu laleng malempu'e monro. Magi pale natali ibaca mopi ro surah Al-Fatihah, nokkoni laleng assompanna Puang Allah Ta'ala, sunnah. Mancaji rukonnai sempajangnge wajib hukumna ibaca surah Al-Fatihah sukku. Nomoro tellu, teppe. Detto gaga angke'na tauwe tuo madising malampe wettunna malampe sunge, sogi kuasa ke pangka yarega aga gajaro me. Sogi ina ke pangka to malampe ti sunge na de nengka na malasa-lasa, narekko de nialeng apatiro patunjuk pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana watu, okkoni monro maddakka, melo irampe-rampe, makkeda, maga solina iyaro tauwe ko lolongengngi apatero petunjuk pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka paccarama pura wengkalinga makkeda, iyaro Fir'auna de tanaya bacai, napaumi paccaramae. Makkeda, appadatu i 30 taung umuru'na iyaro Fir'auna, de nengka namalasa, de nengka namalasa-lasa, tabayangkang ero ittana laielengngi ku Puang Allah Ta'ala dising, wettu, kesempatan, kuasa. Jara tau sale riasengnge Fir'auna, tapi de'to paga tau seddi tau makkeda, ke pada ko Fir'auna asenna anakku. Nulle miro sidde tau yaseng bawang la Fir'auna iyaro, oke, kitta ero. Oke, Al-Qur'an ero. Ternyata iyaro lampereng umuru'na, de gaga barakka'na, de nakkuguna atuo-tuoanna, akuasanna, nasaba de natarimai apatiro polewe ri Puang Allah Ta'ala engkae nabawa Nabi Musa alaihissalam, insyaallah. Salawa nennia mappassalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamuare salawata terkirim. Kuburannya Nabi itu di samping sebelah kiri mimbarnya Nabi. Seperti begitu, Kak, barangkali ada tempat di situ Raudah antara rumahnya Nabi dengan mimbarnya. Itu tempat makbul. Jadi, iyatu okko lino, engka agamata, engka onroang makbul, engka wettu makbul, engka esso makanja, engka wettu makanja. Engka memang muatu yasengnge makkotu, makkuaro, tapi engkapa dasar petunjukna pole ko apatiroang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ibarat makkeda yakko esso Kamisi tu esso laistorna amala solena to mateppe'e. Narekko esso Juma'i, esso malebbi, engka parenta makkajuma, engka parenta khutbah. Essinin, esso kelahiranna Nabitta Muhammad Rasulullah sallam, esso rilanti'na mancaji nabi, esso laistorna amala-amala solena to mateppe'e, tepatnya pada hari Senin. Ada waktu-waktu juga, ada waktu yang makbul antara azan dan qomat, itu waktu makbul. Asar hari Jumat itu juga waktu makbul. Ada juga biasa tepat waktu makbul, tempat makbul. Dia sedang musafir, sedang berpuasa, dia juga naik umroh, tepatnya di tempat Raudah dia tinggal, waktunya, tempatnya, keadaannya, tempat yang baik. Pada idi, alhamdulillah, okko wettuewe napakengkaki Puang Allah Ta'ala ri onroang malebbi'e. Sikanja-kanjana onroang ko lino, masigi'e. Magi ero masigi'e? Onronna parkir tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antara azan dan qamat, waktu makbul. Aga na barakka'na nengkaki maddeppungeng ri masigi'na Puang Allah Ta'ala, nasaba engka teppe' nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nikma'e temmaka egana. Yakko okki aya'e napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha." Ko meloki reke-rekeng iyatu nikmatna Puang Allah Ta'ala engka yinreng, bapak-bapak tu malebbiking engka hadere, ibu-ibu sekalian yang insya Allah dirahmati oleh Allah, la tuhsuha. De' narulle reke palalo egana. Ya. Ije to gagai inreng-inrengmi. Cinampe'mi monro ko lino, iyaro melo toi palettu, pa engka to tau maderri nasengngi tuo tuttung pare bawang nang de' gaga program akhiratna. Ya. Takkappo pitu matu amatengnge, nappa tauwe manu, mallapa-lapa goro inge, nalapa sumpanna. Weh. Nasaba magi bapak-bapak tu malebbiking engka hadere, iyaro idi tuo engka tu batasna matu. Ya, ko ki aya'e makkeda, "Qulillahu yuhyikum tsumma yumitukum tsumma yab'atsukum ila yaumil qiyamah la raiba fihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun." Iyaro idi napatuoki Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu tauwe tuo de' nakun fayakun. Iyato tu kanja'na bapak-bapak tu malebbiking engka hadere, kongka pengajiatta, engka inspirasi tabbukka yang berkaitan dengan ayat. Pak, iyatu ko makkeda te pengajian, makkedaki ngaji, pengajian, asli katanya itu ngaji. Kalau orang ngaji, otomatis berbicara Al-Quran. Iya ko mabbicara Al-Quran ni, pasti berhubungan sibawa Puang Allah Ta'ala. Berhubungan sibawa Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berhubungan sibawa malaikat Jibril. Berhubungan sibawa kota Mekah. Berhubungan sibawa kota Madinah. Nasaba ero aslinna Al-Quran ero firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firmanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nantara malaikat Jibril, kemudian lao ri sayyidna malaikat ero yasengnge malaikat Jibril, kemudian natarima ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairi khalqihi, sikanja-kanja anu napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de gaccau kanja iyatu ale malebbina Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ancajingenna, gerta'na, kanja'na, wanginna, puse'na, lembutnya dengan istrinya, lembutnya dengan kawannya, musuhnya pun itu mengakui kebaikan akhlak, perangai, kepribadiannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan wahyu itu turun di kota yang terbaik, kampung yang terbaik. Dua mitu ko lino kampung kaminang makanja naturungi barakka, Mekkah sibawa Makkatul Mukarramah, Madinatul Nabawiyah, yarega Madinatu Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Ya, engka to makkeda Madinatul Nabawiyah. Aga ko Mekkah ada Masjidil Haram. Lalenna ero masigi engka Ka'bah. Iyaro Ka'bah e posina lino. Pada lao lautang, pada lao timoreng, lao wattang, sibawa lao rijang. Okko Mekkah engka batu koro yaseng Hajar Aswad. Batu yang berberkah hanyalah Hajar Aswad. Tidak ada di muka bumi ini batu ti barakka sangadinna iyamiro. Di Mekkah ada air Zamzam. Air yang berberkah di muka bumi ini hanyalah air Zamzam. 13 tahun ayat turun di Mekkah, kemudian di Madinah 10 tahun. Di Madinah ada Masjid Nabawi dan ada kuburnya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna kampongnge terkenalli nasaba masigi. Palestina terkenal karena ada Masjid Al-Aqsa. Mekah juga begitu. Madinah juga begitu. Kita juga di Tanru Tedong ini luar biasa, Pak. Ternyata idi tau Tanru Tedongnge mabbarakka dalle'ta. Tege buttinna? Masigitta maka kanja. Alhamdulillah. Apalagi rameki. Nulle metto je engka maneng-maneng ni tau Tanru Tedong ko mabbere jama e. Kan okkoro engka to masigi pasae. Okko rijangnge engka to. Jadi iye engka mettoni, mega mettoni atau mabbere jama e. Tasukkuruna. Alhamdulillah. Magi ro masigi e naiperuntukkan untuk orang, laoni ko dalile, laoni ko Al-Qur'angnge, makkede, iyaro yasengnge teppe, makkewujui ri bere jama'na tassidde tau. Jadi ko engka mopa tau tali massempajang cadidi ko bolana, nangkalinga tau e bang, iya tu teppe'na depa, mateppe'ni ha, tapi iya kanja'na okki masigi e. Nah, iyana okkoni teppe'e matu me rampe-rampengi, makkeda, batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi to mateppe'e. Kan iya je tu akkattana to pengajian, melo ilai seppo iya tu teppe'ta engkae tabolai makkokkoe, istiqomahki mancaji to mateppe'na Puang Allah Ta'ala tamate. Kattu melo mani je mate ye. Ye. Idi tomatoae pada bangsanaku ye. Aja na je taragu-ragu, ciddi mena tu metaja. Ye. Ya apa ero malolo ero pappadanna protokol ero. Ai, dua mopa nataja, natajang alena matoa. Natajammo alena mate. Iye di matoae na pada ya aja na ne di ujallo, Pak. Talasi matu aleta makkeda nasekkamaka Pak Ustaz matoae na malolo mopa je e. Degaga itajeng sangadinna kematian, moja de naitajeng pole to. Nah, ini kematian ngeri. Kenapa ngeri ini kematian? Berpisah kita selamanya dan berpisah semua urusan yang pernah kita cintai di muka bumi ini. Nappani sitongenna je ro lao ki kuburu'e, de je to mello, de to mello. Tauwe mi makkaki. Nairisse ro kuburu'e makkada anrong mapettang. Ye, ko to tuo makko to lo mangantara, biasa ki mappasuru. Irita tauwe mpare, cadiddinna mangkangulu rijang, tana yawa, tana monri, tana yolo, tana to yase. Tauwe pakka. Nakkaki, nassellorengngi koro anakta, manittutta, appota. Dan ini adalah rute hidup yang sudah dijelaskan dalam Al-Quran. Onna podangngi engka ayat makkeda, "Qulillahu yuhyikum." Alena tu Puang Allah Ta'ala patuoki. De tu tuo bawang. Kenroki napatuo, okkoki linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga je waramparatta tu idi, inra-inra maneng mi anunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. De naningerrang ero wettutta bunga jaji, de gaga. Nappa sogita ye, nappa. Ye, nappa 40 taung, nappa 20 taung, nappa 30 taung, ye. Tidak ada apa-apanya kita ini hidup kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala nabimbing atitta mancaji to mateppe'na ki Puang Allah Subhanahu. Iyami ro modala'ta siddiero makkeda, iyaro perle Puang Allah Ta'ala napurennuka ro, napawarakengika teppe'. Iya, teppe'mi tu nengka angke'na tauwe tuo, bapak-bapak to malebbiking ke hadir, iya. Ipalettu jolo siddi ayat, nappa ilisui ro persoalanna teppe'e. De je tapoji ku mette ceramai di. Adi mo kapang millauki tambahan, tambah-tambah 10 menne. Pak mabela je pole kue. Tapi iya ko moni ni pajaini. Maka je kanja apa ko meloki tambai acara me. Na iya tu jiwana tauwe jiwa tambah. Tambaipi, tambaipi. Iya ko engka tau mabbalanca, mabbalala tau de nakkeda kepa de pattambane. Aga je tappasennangiki, okkoni masigi'na Puang Allah Ta'ala. Aga kanja ambala, nappaki tama na koro masigi'e, de wisseng ko pintue engka toga. Nalenni tauwe beppa. Lengka sibawa wena. Iya ko iya tunna rotie tanre siddi, genna ni tu ipake tuo lettu ele ko de topa to mate. Pa, iya ko wenni je de to nawedding mega ladde tu yanre. Iya. Menurut penelitian iya tu, iya ko tali to messo ko wenniwi, lasa iya tu. Iya kanjana apel mi yanre tassiddi, nappa tu matinro. Okkoki masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala monro, kipas angin maka kanja, masya Allah, luar biasa. Maingkalinga topi ceramah, na iya ko ceramah na to mateppe sikanangang. Idi tudang topi, iya mabela topa poleku, tojo topa, mega silaingenna. Idi lao pabebaski matinro tudang, sanre-sanreki ko tu tatinro-tinro. Mitau topa ko sala iyaro ceramaku, tannia kama aya lao pau, iyarega tersinggung kamaki. Jadi engka perbedaanna. Pada-padaki nasaba iya ye kebutuhan pokok. Eganna urusan ko lino, dega cau pentingi urusanna yasengnge ingat mengingatkan satu dengan yang lain, karena itu adalah bahagian tanda orang yang tidak rugi. Summa yumitukum, nappaki matu ipamate, napatuoki Puang Allah Ta'ala sukku tagi-tagi. Makanja atuo-tuowatta. Idi tau tanru tedong itu sogiki. Iya ko engka tau tanru tedong, ki tanru tedong monro na de mopa namarasa sogi nasedding alena, nulle de nalao iya tu tau mabbere jama. Nulle iya tu tau de nassempajang. Iya ko tali kurang, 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 iya tanru tedong kampong kaminang makanja. Kutarangkangi cedde kampotta. Asanna mopa tanru tedong. Yako tanru namo tedongnge, de tona bahaya. De tona napake majjulu itu ko tanru na millena, ko de tego ulunna. Aman. Idi to tanru tedongnge engka salota. Iyaro salota, Pak, mappulo taunni tali nala tauwe kessi'ta. Nala kessi'na idi mo malai. Iyaro kessi'e sigaru karikil napassara tauwe, napake maccor, napake mapplasterang. Iyaro salota wae massolo, yapparelluang wae. Iyaro wae tiwi bale, tiwi masapi. Manengka makkoa kampong kanja'na. Menreki pole ko saloe, lo timurengngi galung maka kanja. Okko galungnge tuo kanikie, tuo ladangnge, tuo lambace, tuo kalukue. Lawata macenne lettu. Luar biasa kehidupan orang Tanru Tedong itu. Masjidnya megah dan besar. Mudah-mudahan kampotta wanua calon-calon nanonnori barakka pole ri langina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, amin. Luar biasa jamaahnya. Penuh dengan masjid ini. Iyaro Puang Allah Ta'ala napatuoki, de nabiarkan itu. Iyaro melo toi le rampe-rampe, makkeda Ar-Rabbu itu, penafsiranna makkeda, "Alhamdulillahi Rabbil," Ar-Rabbu itu adalah pencipta. Allah menciptakan kita dalam penciptaan yang sempurna. Melo mana jale rampe tau ero, makkeda, dalil mana pa iyaro, makkeda, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Iye, iya aya'e engka mopi. Ye, 1444 taung Hijriah, abbilangang allekka dapurenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro aya'e engka mopi taroki, de gaga tau disussui, nasaba napiarai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro Al-Qur'an ero. Kanja'ni di modele'ta tu pa ancajingetta, kassinna iyaro yasengnge tau lino. Iya. Iyako engka gagatta taseng magaretta-garetta, makanja sapi, tedong ga, bekku ga, appotoki siba titai. Tapasideppe tappata ero sapingnge, makkeda, "Kega je magaretta, sapingnge ga iya ga?" Begitu nilainya Al-Quran, Allah menerangkan secara nyata dan itu tidak boleh salah, dan begitu juga di lapangan. Kanja'na susunganna ulutta, engkai luwa, engka kaddarolu, engka anning, engka mata. Inge sideppe sumpangnge, inge mangolo yawa, maga tasedding ero coba mangolo yase goro ingetta. Rajinna ga ko dio tauwe, natamai we. Bosiwi natamai we. Sumpatta sideppe iyaro ingetta. Kongka aga-aga de namakanja yanre, yimau jolo. Iyaro sumpatta itimpuna mangangana. Elastis tu, Pak. De gaga ko persenelan makkeda, buburu mitu me yanre, persenelan empa. Baje canggore melo yanre, persenelan sidi. Iya mo, nambah manu. Begitu mulianya Allah menciptakan kita dengan laqad khalaqnal insan. Sungguh Allah menciptakan ahsan, sebaik-baik bentuk yang Allah ciptakan kepada kita ini manusia. Kemudian Allah tidak menciptakan kita saja, Dia memelihara kita. Semua persiapan kehidupan kita, makanan ringan, makanan berat, minuman segar, semuanya Allah telah menciptakan yang selama ini sudah berpuluh-puluh tahun kita menikmati pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setiap pembuka ceramah itu diperintahkan kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onna wasengngero makkeda kongka mopa tau tuo, iya keadaangnge me, iya zamangnge me, natali mangalu mopa. Namaka minje kanja ko to tuo na to tea manrasa-rasa, iya, tanra menre maneng agaga, mako menrei. Aja nene liko degaga dui, purani kara-karana. Kita ini hidup punya perjalanan yang panjang. Makanya nasaro denre Puang Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana," secara umum, urampeangngi yasengnge tau lino, kemudian di ayat lain napudanni Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walaqad karramna bani Adam." Depa to mabbicara teppe iye, nappa secara umum iyaro tau linoe, napauwi Puang Allah Ta'ala ri ayat malebbina, okko surah ke-7 ayat 170. Surah ke-17 ayat 70. "Walaqad karramna bani Adam." Pura napakalebbii Puang Allah Ta'ala ana appona Adam. Engkaga keterangan makkoro ko keterangan laingnge? Ayat yang menerangkan bahwa Allah memuliakan anak cucu Adam. Ampai tu tauwe tuo de nawedding sembarang. Engka sistematika pola hidup yang Allah berikan kepada kita yang wajib kita taati karena kemuliaan sudah Allah meletakkan kepada kita. Tidak ada yang berani makhluk di muka bumi ini yang mau mencela-cela manusia itu sendiri, kecuali manusia itu saling mencela sesamanya manusia itu. Degaga olokolo okko lino melo parenta-renta itu yasengnge tau lino. Iya. De tu nakaruntuki sapi, sapi renre tau. Iya. Kecuali ero sapingnge takkala mabbokoni, niassudenreng itu tauwe. Tapi iya tau linoe onro jagona, iya kongka sapi makeddo-keddo de namelo iparenta, de namelo getta kokki allonna, tuluna napalele lokko tanru'na. Iyako makeddo mopi macigau'i, nasebboi goro inga'na. Begitu hebatnya akalnya namanya manusia untuk menundukkan makhluk-makhluk sesamanya hidup di dunia, karena dia diberikan kemuliaan dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hamalnahum fil barri wal bahri. Kenroi ripakalebbi yasengnge tau lino, kenro yaseng ipakalebbi ana appona Adam, niga yaseng ana appona Adam? Idi'na tauwe, burone sibawa makkunrai. Fil barri wal bahri, okko tasi'e, okko to puttanangnge. Iya lino iye duami, ko tanniyai tasi, puttanangngi. Tasi'e tabbage dua, engka mapejje, engka to tawar. Dua onroang iye, dan inilah faktanya Al-Quran, bahwa Al-Quran itu adalah kebenaran, fakta nyatanya di lapangan bahwa manusia menguasai dua tempat ini, di daratan yang terdiri dari tanah datar, pegunungan, kemudian di lautan terdiri dari danau, dan juga lautan teduh yang sangat luas yang kita saksikan di masa hidup kita ini. Dua tempat ini diberikan wewenang, karena apa? Bahagian dari kemuliaan yang Allah berikan kepada manusia itu sendiri, sehingga dunia ini dikelola oleh manusia itu sendiri, mulai dari yang sekecil-kecilnya keadaan sampai diatur yang sebesar-besarnya, sampai manusia itu bisa naik bulan. Barakallah, ini adalah sebuah anugerah, pemberian dan penghormatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap manusia itu sendiri. Maka iyatu kanja'na kongka pengajian, Pak, massekki pole ri teppe'ta, nasaba bacaan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro akkattana yasengnge to mateppe, aga gunana to mateppe ki bacangi ayat? Fa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Ko meloki rowari masigitta, talaksanakangi pengajiatta, sarekko ammengngi iyaro tauwe, natare'i mahne pengajian. Pak, iya makkukkoe engka tau saliweng ko bolana marengkalinga-linga pengajian. Sebab kecenderungan orang itu ingin mendapatkan nasihat dari Al-Quran. Seburuk-buruk hatinya orang, sejelek-jelek aganna sennaro pangkaukonna tauwe, engka nuraninna tali melo mengkalinga ada-ada madeceng pole ri Al-Quran Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa razaqnahum minat thayyibat. Yang ketiga, yalettoi tu dalle ana appona Adam, thayyibat, dalle makanja-kanja. Tanawa-nawai mui gare, sininna tu dalle lettu'e ko limanna tolinoe, dalle makanja maneng iyatu. Karena memang dia adalah makhluk pilihan. Dia adalah manusia pilihan, makhluk pilihan dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah selalu mempersiapkan baginya rezeki-rezeki yang baik. Nappani tu tolinoe, de nanre macca, de nanre ko majai. Ya. Naiya ko Puang Allah Ta'ala makkibua dalle, napalengka tu sibawa paddokona. Ya. Iya ibarai duriang, maga tasedding iyaro duriangnge, Pak, coba de namelo pue. Memang maddori, tapi engka dorinna koro, engka jurunna. Iyaro ise'na agana nanre tau linoe. De nanre batunna, de to nanre olina. Wa razaqnahum minat thayyibat, iya tomi tu makanja'e nanre, iyaro ise'na pallawangenna olina sibawa batunna. Tabe, Pak, koe masalah galu, Pak, galu tauwe ko meye. Iyatu galungnge, Pak, aganna di yanre. Tannia idi manre daramena, tannia daramena yanre, tannia nenne'na, tannia ampekkana, tannia atakkena, aganna pale ise'na, werre'na idi yanre. Itu adalah pilihan dari Allah, menandakan bahwa kami memberikan rezeki anak cucu Adam itu berdasarkan dalil ini dengan rezeki yang baik-baik. Iyaro werre'e de nateppai tibo, kemudian le bissaisi na mapaccing, pura siro mapaccing matu, le nasusi, sarekkoammengngi nyatai aplikasinna aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa razaqnahum minat thayyibat." Iya ampai tu ko engka tau, tau matuna iya tu ko nengkalingani tauwe bang, na depa nakkedo lao massompa ko Puang Allah Ta'ala, nasaba alena lai pancaji sukku tagi-tagi, lai yakkibuareng lino maka kanja, seimbang, engka matanna essoe, engka wennie, engka ulengnge, engka wae yakkibuarengngi na, de namatana-tana yasengnge tau tu narekko de nasuju. Ampai tu engka ko Al-Qur'an makkeda, "Innal insana li rabbihi lakanud." Itu seng lakanud, Pak, ayat. Majeppu iyaro sengnge tau lino, de nisseng matterima kasih e puanna. Yasengnge tu lakanud, tabe, madampa-dampangi, engka mana kebetulan yaseng setta lakanud. Tanai diaseng. Namoto lakanuda asenna ko rajing lao mabbere jama, tania lakanuda asli itu. Ya. Tau de nissengngi mattarima kasih ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru sebahagian kecil kita ceritakan tentang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkaitan dengan interaktif kita langsung, maka de ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara kita dari makanan yang bagus. Yaitu sapingnge, Pak, namo wae cemme ninutto. Ye di wae, Pak, pura si lai saring, lai paribotolo si, lai segel si, aja nassau, begitulah Allah memelihara kita. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala dalle makke kanja. Idi aganna yanre barellewe, tania usona, tania batanna, tania olina. Aganna yanre balewe, tania bukunna, ise'na yanre. Dan Allah menyatakan dalam kehidupan kita, makkeda napasilitasiki Puang Allah Ta'ala secara sempurna. Ampai tu matu tau sorimonri, lai tanai, lai sissa matu takko sorimonri. Nasaba, makanya belajar terus, pengajian kita terus, sarekkoammengngi engka barakka'na ero aya'e ribaca, nato masse makkatenni ri teppe'ta, napoleki matu, najempuki malakal maut, baru kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Ujung ayat itu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa faddalnahum," tangkalingai kanjana, "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqnakum tafdila." Walettoi alebbireng ana appona Adam, alebbireng maega, pole ri sininna anu napancajie Puang Allah Ta'ala ko lebo'na lino, nasibawai kelebihan sukku. "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqnakum tafdila." Allah memberikan kemuliaan anak cucu Adam dengan kelebihan yang sempurna dari seluruh makhluk yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan. Tidakkah kita bersyukur mendengarkan ayat-ayat yang seperti begini yang Allah tujukan untuk kita dan bukan ditujukan, bukan kenyataan, akan tetapi fakta nyata di dalam kehidupan? Maka itulah disebut Al-Quran pedoman hidup. Uli sininna ero ayae. Makkeda, motomani nalemmanangi Puang Allah Ta'ala makkoro, narekko de nabimbingi atitta, mancajiki to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tommi haro to mateppe'e rialeng assenna-sennangeng tuo ri linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada doa yang biasa kita selalu ulangi, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ini haknya orang beriman. To mateppe'mi wedding runtu'i asenna-sennangengnge ri lebo'na lino, alena tomi matu, insya Allah dijamin. Hampir seluruh ayat yang menerangkan tentang orang beriman itu dijanji dengan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kehidupan kita ini, Pak, aja mono maladde tapoji. Iya. Aga biasa pakabiling-pilingi tauwe waramparanna. Iya. Semuanya itu akan sirna nantinya. Semuanya itu akan kita tinggalkan, kecuali dengan amal-amal saleh dan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan berdasarkan keimanan kita dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urampeang iyaro to mateppe'e tangkalingai. "Man amila salihan min dzakarin aw untha fahuwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyiban wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Welorengngi marennu, makkeda iyatu Allah lisuwatta lao ri masigi'e. Tania elota je iyatu, laipakkelomi okko Puang Allah Ta'ala. Nalengngi barakka Puang Allah Ta'ala iyaro baro-barota sehingga mateppeki, sehingga kita selalu datang bertamu di rumah Allah paling minimal lima kali sehari semalam. Man amila salihan, nigi-nigi tau makkamala saleh, ayat yang tidak pernah berpisah dalam Al-Quran. Kalau amanunya dulu, amilus salihahnya di belakang. Kalau amilus salihahnya depan, amanunya di belakang. Seperti ayat ini. Man amila salihan, nigi-nigi tau mappigau deceng, min zakarin aw unsa, pole ri wawanna buronewe nennia wawanna makkunraie, dua. Ayat dalam Al-Quran itu, selama tidak ada pengecualian tentang amanu khusus untuk perempuan seperti ayat jilbab, itu berlaku dua, umum laki-laki dan perempuan. Fahuwa mu'min, ada imannya siddi. Jadi engka patu teppe, nappa iyatu amalae harapan. Fahuwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyiban. Sudah masuk waktu mi. Di Pak Diwa, dimu tambah-tambah cedde. Dimu di, minta sedikit, Pak. Iyatu ko mangillau mokka tamelo. De to anu, iya ko de tamelo, de to. Magampang moje rupa je, iyana tu assalamualaikum. Nah, maka kanja laleng eno. 10 menit, ya, engkana 10 menit. Minut to ka cedde pale. Fahuwa mu'min, taperhatikan mi, Pak. Iya kongka tau simata mallaleng massapeda mammotoro mangoto, yariga otota natapake tabe idi tau sogie, tapakeni je otota lao mabbere jama. Aja natali makkeda meka mallaleng maca, moje macawe pamarutti otota. Iyatu waramparangnge wedding itiwi lao sri monri. Maksudna iyaro, iyaro waramparangnge ko ipake lao lalenna purui Puang Allah Ta'ala, itu waramparangnge melo sri monri matu. Aja nakasi tali takalemoi, takalemoi, aga je mi tagorangi telliwi, ye tabe melo dampengi di tau engka otota. Taparkirni otota mancaji sabbi motu matu, ye pakaranganna masigi e. Loro asra mangaribi engkasi, ye. Sabbi matu iyatu nalejjae sininna ero kerikil nalejja idi nayase melo mabbere jama. Pak, cobana je irulle, cobana makkeda makmur manenni tekko ri saliweng. Tatutu je tokota, aga mane tu tokota, imunri mane tu tokota. Nappa je toko yalengngi, nappa garoba yalengngi we. Banni atau we nasellemmi depa nalo, aga mana siaga mana taralakku tu. Siaga mana nasar tabe di ero cara massumo nutta, Pak. Tapassu iyaro ko to maccarama. Pak, iya idi tu aman ni, de naga masalah ta idi. Iyaloreng meni malampe sunge, tamasempo dalle, tamate. Magai, engka na teppe'ta modala'na itu, ko laoni mabbere jama, teppe'na itu, tanra teppe'na itu kan makkeda aya'e. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Iyaro dalilna, iyami tau wedding rowa-rowariwi masigi'na Puang Allah Ta'ala, man amana billah wal yaumil akhir. Mateppe ri Puang Allah Ta'ala, mateppe to ri sri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napigau lao masigie? Wa iqamas salata, napatojo sempajangnge, wa itaiz zakah. Ya tabe iya sakkae melo titi de irampe. Wettu panengi tauwe tu Sidrap ini sudah panen raya. Ya. Di mana-mana ada padi manguning, di pinggir sungai, di pinggir jalan raya banyak. Mega iyaro ada aga sennaro gabah. Oi, ta 20 meter, 30 meter nang onna ulaloi ro pole watta, bai, bahaya lumayan. Iyatu sekke'e, tania anutta. Iyaro na waramparatta lalenna sekke'e, yako teaki mabberengngi aja'na. Idi namanre sibawa marana mallaibine ko tu nacappu e. Iyaro sekke'e tania anutta tu, aja lalo tapasirwari arunna tauwe. Nasaba iyapa namakanja sempajanna tu tauwe, iyako massui sekke'na, uppanna de nassu sekke'ta, berarti tauhidta, atturuta lao ri Puang Allah Ta'ala depa nasukku. Nasaba iyaro ayae tali sitonrai. Iya tau massempajangnge, de to nulle passui sekke'na tau ko de nassempajang tu, aja nalo tiloi sekke'na tau ko de nassempajang iya. Sempajangnge lagi de gaga modala'na de napigau'i. Apalagi ko sekke'na melo yillau biasa te, Pak Ustad, matekkoki je, idi maddompeng, idi makkomporo, idi massisi, mapeddi lekke'e. Weh, manengka teppa ta tillo tanu, tassinge-singekeng mane iyaro resota. Niga tana tonri maggalung? Engka memang ni tanae tu nengka neneta. Neneta makabakkai, engka memang ni tanae nengka neneta. Kemudian niga wae tapake maggalung? De na cocok maggalung te ko de gaga wae tu. Niga matesso tapake wellangi esso ero aseta? Iyatu asepa ko de nawellangi esso, tacoba-coba mi kali bomboki aseta, attendaki, attendaki koro de najaji asena itu ko de nakenna matesso. Iya ko engka aju cenrana ko tu maloppo seddena pi tauwe, ai dena melo makanja asewe ko tu seddena pa anaungengngi. Anu namana Puang Allah Ta'ala ero, niga anging pakawingi aseta. Iyatu asewe pa kawitto. Iya ko tette appai mallebbai, engka turung menre koro benang serinna akan turun kepala putih, iya ko ni, iya pa nataddena iyaro gaga ko ni ri anging, mattingoni ero tette appa, maka terjadi pembuahan. Tette aruapi nappa tattutu. Tanana Puang Allah Ta'ala, anginna Puang Allah Ta'ala, waena Puang Allah Ta'ala, matessona Puang Allah Ta'ala, manengka tappa iyaro reso-reso yaddekengeng namoja tu idi e atanna toi Puang Allah Ta'ala, niga to malengi awatangeng, manengka tiaki passui sekke'na. Idi de nokkoe ko miro kapang, iya ji tekko makanja maneng nia sekke'na nengka buttinna masigi ewe. Iya. Talengi amureta, talengi sappota, tapatamai basna sesa. Talittiang nureta iyaro kasi-asia ko miro seddi bolata aga, janda-janda de gaga kasi murusu, oe. Ndarri tong ka tau mallapperru, makkomi je nure, totomu to tu makko tu mate mbo'mu. Nagaga makko metto tu totomu, anu amurena sogi. Wedding talenni sekke'ta supaya ada keseimbangan. Wa iqamas salata wa ita'iz zakata, wa lam yakhsha illallah, dan dia takutnya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa asa ulaika ayyakunu muhtadun, dan itulah orang yang mendapatkan petunjuk. Siapa orangnya? Orang yang selalu datang ke masjid. Onnaro, ipalessi-lessi cedde, Pak, siaga meni menne, 5 meni. Man amila salihan, nigi-nigi to makkamala saleh, min zakarin aw unsa, pole ko wawanna burane sibawa makkunraie, fahuwa mu'min, engka teppe'na, tangkalingai, falanuhyiyannahu hayatan thayyiban. Allah pasti akan memberikan kehidupan thayyiban. Jancina Puang Allah Ta'ala ko Al-Quran. Titamipa pabbere jamae, de gaga pabbere jama kasi-asi. Ye. Pasti engka nanre, pasti engka jamanna. Bisa magai. Puang Allah Ta'ala janciwi ri kitta. De na mungkin, innallaha la yukhliful mi'ad. Iya Puang Allah Ta'ala de nalesseri jancinna. Iya ko madecengi teppe'ta, madecengi takwata, madecengi atturutta lao ri Puang Allah Ta'ala. Siaga to idi yanre. Manu'-manu'e lagi najami Puang Allah Ta'ala. Siaga anakta, iyaro mancaji masalah to. Aja mimmana, aja mimmana. Aga mimpanrangi anakmu. Oi, maga pa manu'e, takkasera cicenno. Berani, degaga modala'na, degaga tokona, degaga galunna. Idi, malo galutta, engka to tokota, mega dita, engka, tali katau taramupi magai. Karena lemah dalam berkeyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin hidupnya mengharapkan harta, mungkin hidupnya mengharapkan kepintarannya, mungkin hidupnya mengharapkan kekuatannya. Padahal kekuatan yang sangat dahsyat. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo cabu iyaro waramparanta siddi tau, de nale menne. Mungkin kita ada keluarga dari Palu. Kemarin waktu jadi tsunami di Palu, malam-malam hitung uang, pagi-pagi menangis. Tidak ada yang dia butuhkan kecuali tenda 3 kali 4, 6 kali 4. Detto nawedding niuladde mitu waramparang makkeda ai, manyamenna je iya, detto waperluang ite sogi muka, jangan. Ada Allah yang Maha Kuasa, ada Allah yang Maha Perkasa merubah keadaannya seseorang. Kalau Allah Maha berkehendak. Fa idza arada ayyaqulu kun fayakun. Iya Puang Allah Ta'ala makkeda kun fayakun, degaga mulle tahang. Dan di sinilah mulianya orang beriman itu, karena dia tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkatenni massaki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapadecengi takwata. Masalata ri lino, Allah akan mengurus. Binatang saja diurus oleh Allah, apalagi kita orang yang sujud lima kali sehari semalam. Tidak akan mungkin Allah membiarkan kita, apalagi nanti di akhirat kita mau dimasukkan surga. Bercita-citalah kita ini semua masuk surga. Kalau di akhirat tidak ada yang dijanji oleh Allah kecuali orang beriman. Dalam surah Sajadah dikatakan, "Fa ammal ladzina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulam bima kanu ya'malun." Bagi orang beriman itu dan beramal soleh, dijanji oleh Allah dengan surga, salah satu di antaranya Jannatul Ma'wa, nuzulam bima kanu ya'malun, sebagai balasan bagi Allah daripada perbuatannya. Mana dimaksud perbuatan? Langkah-langkah kakinya ke masjid, langkah-langkah kakinya mencari nafkah yang halal, jauh dari subhat, tidak berdusta, tidak dan sebagainya. Itulah orang-orang yang balasannya dibalas oleh Allah dengan sempurna. Alhamdulillah, barakallah, terima kasih banyak kesempatan yang terbaik kita berikan. Kalau kita mau rame, Pak, dalam kehidupan kita, pengajiangngi matteru, pengajiangngi matteru, ini akan banyak nanti orang datang. Karena pengajian itu adalah kebutuhan. Al-Quran ini adalah kebutuhan. Pasti akan mereka akan datang. karena kebutuhannya telah kita sampaikan di setiap saatnya, insya Allah. Barakallah, mudah-mudahan kampung kita ini Tanru Tedong, insya Allah dilindungi oleh Allah dari segala bala dan musibah, dan insya Allah warganya, orang yang ada dalam masjid diampunkan dosa-dosanya dan diterima seluruh amal solehnya dan dijadikan keberkahan dalam kehidupannya. Begitu juga orang yang belum mendapatkan petunjuk, wahai ya Allah, tunjukilah mereka, sesatlah mereka kalau bukan Engkau yang menunjuki, ya Allah. Mungkin salah satu di antaranya masih ada orang yang tidak salat, masih ada orang yang malas mengeluarkan zakatnya, memberikan haknya. Lunakkanlah hatinya, ya Allah, untuk menjalankan segala perintah dan larangan-Mu, tinggalkan larangan-Mu, sehingga nantinya daerah Tanru Tedong ini adalah daerah yang berberkah, manfaat, maslahat di dalam kehidupan kita, dan semuanya kita ini jangan sama sekali ada yang masuk dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena itu adalah doa pilihan kita. Wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Bila ada kekurangan dimaafkan, bila ada kesalahan disilap salah, kami adalah manusia biasa. Tapi bila ada kebaikan, tentunya itu adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana ayat-ayat yang kita sampaikan tadi, itulah yang lebih penting dalam kehidupan kita. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.